txhua leej txhua tus uas kuv ua kuv txoj hauj lwm no na yom, thiab kuv thov txim rau kuv tus txiv na, nws yeej tsis tau paub hais tias kuv yuav ua dab tsi. Es ua ntej no kuv thov caw txiv ntxawm Txheej Choj yog koj los rau hauv no. Ces tus thib ob ntawm no yog Cuas Ntsum Pov, koj los rau hauv no thiab. Tus thib peb ntawm no yog Hlob Txooj Tswv Kwm, mus rau hauv no thiab. Tus thib plaub ntawm no yog kuv dab laug Xaiv Muas Yaj, koj los rau ntawm no thiab. Ces kuv xyuas saib kuv tshuav leej twg ne. Yog kawg. Ces ok, tus thib tsib ntawm no yog Cuas Ntxoog Mas Thoj no na, caw koj los thiab. Kuv xyuas saib yog tshuav leej twg thiab ne. Tsis yog ua rau kuv ua, ces kuv mam ua kuv mas, es koj txhob nrog kuv ua ua mas. Ok, ces ntawd yog kuv tus vauv Vam Khab na, caw koj thiab. Ces no yog uas kuv tus me txiv Saub Leej Vaj no na. Ok. Kuv xav seb yog kuv tshuav leej twg no. Ok, zoo siab tshaj plaws na yom. Uas kuv yuav hais cov lus no rau nej, thov txim ntau ntau hais tias nej txhua leej txhua tus sawv daws puav leej zoo zoo huv tib si, kuv ua tsaug thiab nco nej tus tshav ntuj txhua txhua yam yom. Qhov no yog pab phooj ywg thiab cov no yog cov uas peb ib txwm nyob ua ke, peb ua ke los tau 20 tawm xyoo no lawm. Wb tham ntau ntau zaus lawm hais tias kuv tus txiv ntawd lub qhov muag tsis zoo lawm, wb yuav tsis tawm rooj. Ces nws yeej seev seev los ntau ntau zaus lawm. Ces tsis muaj ib lub caij nyoog hais tias kuv yuav ua nej tsaug. Hnub no yog hnub kuv ua nej tsaug. Tom ntej no wb tsis tawm rooj los nej nco wb thiab. Es zoo siab tshaj plaws. Thaum ua ntej nws lub qhov muag tshwm pom kev ntawd wb xav xav lawm hais tias wb cov phooj ywg coob coob, ua li wb yuav ua li cas wb cov phooj ywg thiaj khaws tau ib qho pov peej hais tias yog wb teej wb tug yom. Ces wb thiaj los xyaum sau tau ib co nkauj. Ces tus ntaus cov nkauj no rau wb yog txiv Txheej Choj yog tus ntawm no. Nws yog ib tug txiv txawm siab dawb siab zoo. Nws ntaus cov nkauj kaw pub dawb dawb rau wb xwb. Los txog hnub no twb ntev ntev lawm wb twb tsis tau ua koj tsaug na txiv ntxawm na, ua tsaug ntau. Ces txuas ntxiv ntawm no hais rau kuv dab Xaiv Muas, txhua txhua lub koom txoos nws txawm zaum qhov twg los xij, tiam sis nws yuav tsum los hais tias yawm yij, kuv tuaj thiab koj tuaj thiab los kuv zaum tom no. Nws los txhawb nws yawm yij lub zog tshaj plaws li, kuv zoo siab tshaj plaws. Ho Cuas Ntxoog Mas los txhua txhua lub sij hawm nws hais tias Saub Leej, kuv mas khuv xim koj tshaj plaws ces koj lub qhov muag tsis zoo lawm, tu kuv siab kawg nkaus. Nyob rawv hauv kuv lub siab, txhua txhua lub sij hawm tawm rooj, tej phooj ywg coob coob mas ib txhia lawv hais tias nws tsis pom kev, muaj ib txhia los tuav nws tes, ib txhia muab nws ntsia ntsia cia li khiav lawm. Txhua txhua tus kuv kaw rawv rau kuv lub qhov muag. Kuv paub lawm hais tias kuv tus txiv tsis pom kev. Kuv pom kuv yuav hu lawv los yog kuv ib tug poj niam cuag li kuv pheej yuav hu cov txiv neej kuv thiaj tsis hu. Ces ib txhia cia lawv cia li zam kev tsis hu kuv tus txiv. Kuv tu siab kawg. Tiam sis qhov no tsis yog leej twg tshum, yog nws cia li tsis pom kev lawm, kuv xav kom kuv tus txiv pom kev ib yam li nej nrog nws ib nqaij ib nqaij kuv zoo siab. Tiam sis mas qhov no kuv thov txim rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv yuav hais cov lus no vim hais tias kuv hlub nws dhau lawm kuv thiaj hais cov lus no nawb mog. Es thov zam txim pub. Es qhov no ces kuv hais dua hais tias kuv tus vauv yog ib tug es txhawb nws txiv ntxawm lub zog kawg nkaus li thiab. Los mus rau Cuas Ntsum Pov, rau txiv ntxawm Txheej Choj, los mus rau Hlob Kwm Tsum lawv cov no lawv yog cov tshua npau suav yom. Txhua txhua lub koom txoos peb mus, txawm hais tias lub sij hawm twb yuav tas tiam sis mas lawv tseem tseg ib lub sij hawm tseg nws hu ib zaj nkauj txhawb nws lub zog. Qhov no yog qhov Cuas Ntsum Pov thiab txiv ntxawm Txheej Choj, Hlob Kwm Tsum lawv txhawb nws lub zog kom nws txhob tu tu siab. Qhov no mas kuv zoo siab tshaj plaws, kuv los tsev mas kuv zoo siab hais tias nrhiav tau ib pab phooj ywg zoo zoo. Txawm hais tias tom ntej no wb tsis tawm los thov nej nco txog wb thiab. Es tsis muaj ib lub caij nyoog es hnub no yog hnub Valentine es nco ntsoov hais tias wb tseem xav hais tias cia siab hais tias nej yuav hlub wb thiab wb tseem hlub nej no na. Niam Vam, koj muab qhov ntawm ko los es muab rau koj txiv faib lawv ib leeg ib qho hais tias yog ib qho dej siab los nrog wb. Es tom ntej no txawm hais tias wb tsis nrog nej tawm rooj los nej ho nco txog wb thiab no na. Es kuv thov txim rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv txawm ho muab tsis tau txhua nej txhua leej txhua tus los thov zam txim pub txhua txhua tus uas nej hlub kuv tus txiv thiab nej pom nws nej tuav nws txhais tes, kuv kaw rawv rau kuv lub qhov muag thiab kaw rawv rau kuv lub siab lub ntsws txoj kev zoo no na. Es kuv ua nej tsaug, es thov nej zam txim pub rau kuv ua niam thiab no na. Es kuv thov txim rau koj hais tias kuv tsis tau qhia koj ib qho. Hnub no yog kuv ua los ntawm kuv lub siab ntsws thiab ua los ntawm kuv tus kheej xwb os. Qhov ko ces muab rau txiv os. Qhov ko yog muab rau txiv vim hais tias yog nws cov phooj ywg ces kuv tsis cas es muab rau lawv tag nrho tib si seb koj ua txiv koj puas los hais ob peb lo lus los koj tsis los hais no na. Ok, yog li ntawd ces thov nej zam txim pub rau kuv thiab na yom. Kuv yeej xav hais tias tej zaum kuv yuav hla nej coob leej coob tus lawm thiab tiam sis thov zam txim pub na. Ua tsaug niam Soob kawg.